Syekh Ahmad dua geudeungon gurèe, dengan bagian timu Nanggroe, Nanggroe Barat. Nanggroe Barat, lingkungan dengan Bang Bakir, keunan Gampông Meurasa. Siat kamoe akan melakukan adat istiadat, yaitu dalam bidang sastra-sastra serupa. Nyoe gurèe dari Padang Tiji. Alhamdulillah, bak bunoe nyoe kana bak keudè kopi Lukman, ya treuk kamoe akan menuju u lapangan maséng-maséng. Ngon idin Tuhan, bak uroe nyoe, nyoe ka troh keunoe dari Tiji Alamat. Bagian tukang adat untuk di tampok, neujak jalan keudroe bak rumoh pesta. Meunyo na salah di ulôn tuan nyoe, na pih uroe nyoe ka troh geuteuka. Nyoe keuh nyang keuphon nyoe gurèe kamoe, Syekh Ahmad tanyoe nyang geuthèe neudeungoe. Teurimong geunaséh ulôn ucapkan nyang ka neusaran. Betul, betul. Nyan keuh bacut keuneuk lôn rampoh nibak bunoe nyoe, wahai syedara. Ngon idin Tuhan nyoe phon droe kamoe, nyoe keunoe nibak ateueh mata. Betul, betul. Betul, betul, betul. Ya. Betul. Lalè ngon padub, mabök ngon leupie, gadoh tapike peue nomor tiga. Ya. Nyang muda-muda han kira lé, nyang cukôp dan nyang tuha-tuha. Takrib ngon azoe juga hana lé, mantong keuti nomor tiga. Betul, betul. Hana geukira tuha rab maté buntu ngon leuti di mata-mata. Kan ka neudeungoe rakan boh até nyang cukôp ganjé uroe nyoe, wahai syedara, meunyan keuh bacut keuneuk bukti di dalam jai sastra budaya, mubèk lé panyang canang tarawih. Jijik putih dari ngon tabeurangkat citra, mubèk lé panyang canang taukik, ono boh até dua kée abak jadi ono keumantong. Selaku pemanasan kamoe pada bunoe nyoe, kamoe akan berkunjung kepada renda-renda untuk memperkuat adat istiadat dengan ono keujai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.